nzuonx daaih, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Oix zuqc jorm hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yie daaih zoux Ziouv nyei gong, maiv dungx bun baamh gen maengc mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, oix mbuo hingh hnyouv, fungx ziangh maengc fongc horc bun. Da'nqaang hnoi mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun qangx mbuo lomh nzoih nyei aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic camv gauh dongh wuov koi dienx taaih daaih lomh nzoih jiu tong, yaac naaic waac daaih orqc. Zanc orn nauz yiem wuov Jauv-Zei Guoqv naaic gorngv taux wuov a'ngunc biouv ziemx dorngh daaih wuov hopv duqv nyei fai maiv duqv. Yie za'gengh nyei tov zuiz naaiv nauz camv haic nyei nauz orqc. Naaic daaih zuov gau lauh deix aqv. Mv haiz nor nauz aengx naaic daaih gorngv se, O, dorh liuz zanc aac, meih la'kuqv aengx nyei waac naaic mi'aqv fai nor orqc. Se mbuo maiv la'kuqv, meih naaic daaih yie oix bun wuov guei weic fin-saeng dau orqc. Fin-saeng duqv dau daaih daqv nor, ih hnoi naaiv hnamv daaih wuov zanc orn nauz meih muangx jienv nyei naaiv orqc, mbuo duqv muangx wuov guei weic fin-saeng dau oc. Naaiv waac naaic gengh longx haic nyei, se doix jienv fin-saeng zunh doz gorngv taux bun mbuo fingx jiex daaih fai nyie daaih, mbuo ganh camv njormh jienv nyei fai? Lingh wuonh njormh se mv zeiz sin zaangc njormh orqc. Zaah mangc liuz mbuo hiuv duqv mbuo njormh, mbuo zuqc gaav nyei nyie daaih orqc. Nor hnangv naaiv nor, ih zanc juix ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv guei weic fin-saeng dau wuov zanc orn nauz nyei waac orqc. Ziouv Yesu zuov mbuo nzuonx daaih, mbuo oix zuqc mbuo dau diqv dien mienh muoz naaic nyei waac oc. Naaic nyei mienh se zanc orn. Zanc orn naaic gaax, se gorngv zorqv a'ngunc biouv daaih ziemx jienv dorngh gu'nyuoz lauh nyei, nqa'haav aengx zorqv daaih hopv naaic horpc nyei fai maiv horpc? Zorqv a'ngunc biouv ziemx dorngh gu'nyuoz nor, daauh dangh jiez gorn se maiv benx diuv. Mv baac lauh deix ninh zungv benx diuv mi'aqv, ninh zungv haih nquin mienh nyei. Hnangv naaiv mbuo doqc yiemc Ging-Sou mangc gaax oc. Naaiv se yiem Lugaa da'1 zaang 15 yiemc. Lugaa da'1 zaang 15 yiemc. Naaiv se gorngv taux Yo^han dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei jauv. 15 yiemc gorngv, Ei Ziouv mangc, naaiv dauh fu'jueiv yaac zoux dauh maaih mengh hoc nyei mienh. Ninh yietc seix maiv hopv a'ngunc diuv fai haih nquin mienh nyei ga'naaiv. Ninh cuotv seix daaih ziouc maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh nyei hnyouv aqv. Yie yaac hiuv duqv nyei, da'faanh mbuo yie gorngv taux diuv fai hnangv benx diuv nyei ga'naaiv nor, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim daaih maiv fih hnangv mi'aqv. Ndongc haaix zungv maaih i jauv mienh, naaic deix i jauv mienh nyei sienx fim maiv fih hnangv. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo ganh yaac hopv deix diuv, ninh mbuo ziouc gamh nziex maiv gorngv hopv maiv duqv. Se laaix ninh mbuo ganh hopv nyei, ninh mbuo ziouc gorngv, Maiv hopv nquin nor hopv duqv nyei. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo ganh yaac maiv hopv, mv baac ninh mbuo yaac sienx gorngv, Se gorngv maiv hopv nquin nor hopv duqv nyei. Dongh ninh mbuo gorngv maiv hopv nquin nor hopv duqv nyei, dongh naaiv deix mienh nor, ninh mbuo jaa deix waac se dongh ninh mbuo ganh porv mengh nyei waac wuov aqv. Ging-Sou gorngv zaqc nyei gorngv, Maiv dungx hopv diuv nquin. Ninh mbuo ziouc zorqv naaiv daaih porv mengh gorngv, Ging-Sou gorngv maiv dungx hopv nquin nor, mbuo hopv duqv nyei. Da'faanh maiv dungx hopv nquin nor, maiv dorngc aqv. Yiem a'jang mbuo doqc daaih wuov deix Ging-Sou, mbuo buatc Ging-Sou gorngv, Yo^han maiv hopv a'ngunc diuv. Da'faanh haih nquin mienh nyei ga'naaiv ninh yaac maiv hopv. Haih nquin mienh nyei ga'naaiv se hnangv a'jang zanc orn naaic wuov nor. Da'faanh mbuo zorqv biouv daaih ziemx wuom lauh nyei nor, ninh yaac haih benx diuv nyei. Mbuo zorqv a'ngunc biouv fai pou-tong nyei biouv ziemx dorngh lauh nyei nor, ninh yaac haih benx diuv nyei. Se gorngv dongh naaiv deix ga'naaiv mbuo ziemx lauh nyei, mbuo dorh daaih hopv camv nyei nor, mbuo zungv nquin mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mv baac yie ganh nor, yie hnangv naaiv sienx. Weic zuqc yiem E^fe^so da'5 zaang 18 yiemc wuov gorngv jienv mengh mengh nyei, heuc maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Se gorngv mbuo zorqv a'ngunc biouv daaih ziemx dorngh lauh nyei, mbuo maiv funx diuv. Mv baac dauh dauh yaac hiuv duqv nyei, Se gorngv mbuo hnangv naaic ziemx lauh nyei zungv benx diuv mi'aqv. Se gorngv ninh zorqv daaih hopv, ninh gorngv maiv zeiz diuv, se longc biouv ziemx dorngh daaih hnangv. Mv baac ninh hopv camv nyei nor, ninh zungv nquin mi'aqv. Nquin daaih ninh haih gorngv mv benx nyei waac nyei. Nquin daaih ninh haih zoux mv benx nyei sic nyei. Nquin daaih ninh haih mborqv mienh nyei. Naaiv deix yietc zungv mbuo buatc waaic nyei sic yiem naaic cuotv daaih. Hnangv naaiv ei yie ganh bieqc hnyouv nor, yie maiv hopv, yie yaac maiv mbuox mienh gorngv hopv duqv nyei. Yie oix mbuox mienh se gorngv maiv horpc zuqc hopv aqv. Mbuo maaih ganh nyungc ga'naaiv camv nyei mbuo haih hopv duqv nyei. Mbuo maiv zuqc dorh a'ngunc biouv mingh ziemx dorngh daaih lauh nyei mbuo hopv. Yie sienx gorngv se gorngv haaix dauh gorngv hopv duqv nyei nor, ninh mbuo zungv daaih oix diuv nyei mienh ninh mbuo cingx daaih gorngv hnangv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv mienh naaic mbuo, mbuo daaih gorngv maiv horpc zuqc hopv, aeqv, mbuo yaac maiv hopv. Wuov nyungc nor, mienh maiv haih dorh mbuo daaih zoux nyungc zeiv zoux waaic nyei jauv. Se gorngv mbuo mbuox mienh gorngv hopv duqv nyei nor, nyungc zeiv haih daaih bun mbuo caux jienv ndaam ninh mbuo nyei zuiz se hnangv naaiv. Se gorngv maaih dauh mienh ninh zoux daaih hopv, ninh yaac haih gunv duqv ninh ganh nyei sin nyei. Ninh maiv hopv nquin, ninh maiv zoux waaic daaih hoic mienh. Mv baac dangh maaih dauh ninh nyei a'nziaauc doic fai ninh nyei laangz zaangc mienh fai jiu-baang mienh gorngv, Ov, meih zungv gauh nitv Tin-Hungh niaa. Meih hopv duqv nor, yie mv baac hopv duqv nyei lorqc. Hnangv naaic ninh ziouc zuotc jienv zoux daaih hopv aqv. Mv baac hopv lauh deix ninh maiv haih gunv mv duqv ninh ganh. Ninh laaix hopv naaic diuc jauv nquin daaih, ninh ziouc haih zoux waaic sic, haih mborqv mienh fai haih gorngv waac dorngc mienh fai. Maaih deix se laaix diuv nyei jauv fai laaix hopv haih nquin mienh nyei ga'naaiv fai, ninh mbuo nquin daaih, ninh mbuo ziouc zoux ziex nyungc maiv horpc, cornx cuotv sic hlo nyei yaac maaih nyei. Hnangv naaiv zanc orn aac, yie hiuv duqv meih naaic, mv baac meih naaic daaih yaac weic tengx ziex dauh nyei. Mbuo maiv hopv se mbuo oix zoux kuv nyungc zeiv bun mienh muoz-doic zuotc mbuo. Se gorngv mbuo zoux kuv nyungc zeiv bun mienh zuotc nor, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv laaix mbuo nyei nyungc zeiv maiv benx, mienh zuotc mbuo daaih, nqa'haav mienh cuotv sic hlo nyei, ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zuqc caux ninh mbuo ndaam-dorng ninh mbuo zoux waaic zoux zuiz nyei jauv. Aengx maaih norm nyungc zeiv gorngv taux diuv fai haih nquin mienh nyei ga'naaiv nyei nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo maaih ziepc lengh laanh mienh juangc diuh jauv mingh, mbuo mingh gau maaih diuh ndoqc zuonx nor ndo nyei, maaih nduqc diuh jauv jiex wuov ndiangx-jangv gu'nguaaic hnangv. Wuov diuh ndiangx-jangv yaac maiv maaih dorngx maan. Se gorngv dengh lengh nyei mienh nor, ninh mbuo hungh heic nyei jiex mi'aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh hnangv yie nor sunh nyei, yietv hlang deix nyei dorngx mbuo gamh nziev maiv mingh nor, mbuo jiex naaic mbuo za'gengh haih ndortv nyei. Se gorngv yietv taux naaic, dongh wuov maaih deix dengh lengh nyei mienh ninh mbuo jiex mi'aqv. Mv baac maaih dauh nor ninh sunh nyei hnangv yie nor, sin zinc jienv yiem aqv, gamh nziex maiv jiex, nzauh heix ndortv. Maaih dauh ziouc gorngv mbuox mbuo, Maiv gamh nziex lorqc, jiex duqv nyei lorqc. Maaih ziex dauh zungv jiex liuz aqv, ninh mbuo mv ndorpc maiv ndortv. Zeiz nyei, dongh dengh lengh wuov deix za'gengh jiex liuz maiv ndorpc yaac maiv ndortv. Mv baac dongh sunh wuov dauh ziouc ei jienv mbuox ninh gorngv jiex duqv nyei wuov dauh nyei waac. Ninh ziouc faaux ndiangx-jangv daaih manc-manc yangh jienv mingh aqv. Yangh jienv mingh dangh ninh ziouc gamh nziex daaih m'zing butv m'zing hmuangx. Ninh ziouc ndorpc ndortv ga'ndiev daaih zorqv ninh nyei zaux mborqv nauv mi'aqv. Wuov nzunc nor, dongh mbuo yietc zungv jiex mingh maiv ndorpc maiv ndortv wuov deix caux jienv mbuox ninh gorngv, Jiex duqv nyei lorqc. Wuov deix yietc zungv jiex liuz yaac maiv ndorpc yaac maiv ndortv, meih yaac jiex duqv nyei. Se gorngv mbuo zoux naaic deix yietc zungv dauh dauh mienh nor, mbuo corc haiz hnyouv longx nyei fai? Mbuo maiv zeiz hnamv nzuonx gorngv feix duqv mbuox ninh jiex maiv duqv. Meih manc-manc nyorng yangh ga'ndiev jiex, yie mbuo jiex taux wuov ngaanc yiem wuov ngaanc zuov meih oc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox ninh nor, ninh maiv zuqc ndorpc, maiv zuqc ndortv, maiv zuqc mborqv ninh nyei zaux nauv. Zeiz nyei saah? Hopv diuv nyei mienh maaih ziex dorm daaih hnangv naaic. Jiez gorn ninh maiv hopv, mv baac maaih dauh gorngv mbuox ninh, Hopv duqv nyei, da'faanh maiv dungx hopv nquin naaic duqv aqv. Liuz dongh wuov gorngv mbuox ninh wuov dauh, ninh haih gunv duqv ninh ganh nyei sei nyei, haih gunv duqv ninh ganh nyei sin nyei. Ninh hopv ninh yaac zanv jienv maiv hopv nquin. Mv baac aav dangh dongh wuov ninh mbuox gorngv hopv duqv nyei wuov dauh, wuov dauh hopv liuz za'naaic maiv haih gunv maiv duqv ninh ganh. Ninh hopv nquin daaih cornx cuotv sic daaih aqv. Eix leiz daaih hnangv naaic, se gorngv jiez gorn wuov ninh nyei nzaauc doic gorngv mbuox ninh, maiv dungx hopv gauh longx, hopv nzauh heix aav dangh mbuo maiv haih gunv mbuo ganh nyei sin, mbuo cornx cuotv sic nor, wuov dauh mienh ziouc maiv zuqc laaix diuv nquin cornx cuotv sic nyei jauv hoic ninh aqv. M'daaih hnangv ndortv jouh wuov dauh muangx ninh nyei nzaauc doic gorngv jiex duqv nyei, ninh jiex taux ndaamv-jauv ziouc ndortv mborqv ninh nyei zaux nauv mi'aqv wuov nor. Setv mueiz se mbuo maiv oix zoux haaix nyungc nduov mbuo nyei gorx-youz ndiqv zuqc ndorpc. Se gorngv laaix mbuo zoux nyei jauv nduov mbuo nyei gorx-youz ndiqv zuqc zuqc ndorpc, ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zuqc caux jienv ndaam-dorng dongh naaiv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix lorz kuv nyungc zeiv zoux weic bun mbuo nyei gorx-youz zuotc, bun ninh mbuo haih hlo haih nitv Tin-Hungh, jaa hnamv jienv Tin-Hungh mingh hnangv. Mbuo oix simv jienv dongh waaic nyei nyungc zeiv maiv dungx zoux bun mbuo nyei gorx-youz zuotc. Ninh mbuo ziouc maiv laaix mbuo maiv benx nyei nyungc zeiv ndiqv zuqc ndorpc dorngc Tin-Hungh. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh. Hnoi-hnoi simv zuiz mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daic weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx taaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz. Bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Orqc, naaiv za'gengh yaac laengz zingh wuov gunv weic fin-saeng camv haic. Weic haaix diuc yie bun gunv fin-saeng dau? Yie hiuv duqv ninh za'gengh dau duqv longx haic nyei. Ninh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv longx haic nyei orqc. Za'gengh yaac laengz zingh ninh camv haic. Naaiv orqc, zeiz nyei maaih camv nzunc mbuo haiz mienh muoz-doic gorngv, diuv huopv duqv nyei mv baac mv dungx nquin. Nor orqc, mv baac ih hnoi naaiv gunv weic fin-saeng gorngv daaih bun mbuo hnamv orqc, jiez gorn huopv nor huopv diqv dien maiv nquin, mv baac nqa'haav ziex dauh nyei orqc huopv camv huopv camv jienv mingh. Gunv weic fin-saeng yaac gorngv taux wuov E^fe^so Sou da'5 zaang 18 orqc gorngv, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Naaiv deix caamx naaiv mbuo muangx fin-saeng gorngv, orqc, lengc jeiv nyei fin-saeng gorngv taux E^fe^so Sou da'5 zaang naaiv aqv, se yiem 14 orqc gorngv se, Njormh nyei mienh aac, nyie daaih maah! Daic mingh nyei mienh, nangh daaih maah! Giduc ziouc ziux jienv njang meih. Yiem naaiv 18 gorngv maiv dungx hopv diuv nquin daaih gorngv borqv jienv naaiv mingh aqv. Naaiv porv mengh bun mbuo buatc gorngv sienx Ziouv corc maaih hnyouv oix hopv diuv. Naaiv yaac benx haaix nyungc dongh wuov mbuo njormh nyei. Orqc, mienh muoz-doic, hopv wuom longx jiex. Yiem naaiv norm deic-bung maaih biouv-wuom ninh mbuo zoux daaih orqc, bun mienh hopv, mv baac se gorngv hopv camv nor yaac haih maaih baengc hoic duqv. Mv baac se gorngv mbuo hopv wuom, wuom tengx mbuo camv haic nyei, tengx mbuo nzaaux baengc. Nor mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo mingh ndaam wuom yiem wuov wuom-mborx daaih fai mingh zaangh yiem wuov ndiev ndoqv daaih nor, tov bun mbuo zouv ndaangc daaih hopv orqc, nor bun gaeng daic mingh nor gauh longx jiex. Naaiv orqc, mbuo aengx muangx fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh maaih 15 nyungc fin-saeng oix bun mbuo zaah mangc. Se gorngv mbuo corc hnangv naaiv nor nor nyei a'leiz mbuo njormh jienv nyei. Nor fin-saeng duqv gorngv taux 11 nyungc mi'aqv. Ih hnoi orqc mbuo muangx fin-saeng gorngv borqv jienv mingh 12 mingh taux 15. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo nyei lingh wuonh corc njormh jienv nyei fai oc. Fingx jiex daaih ziangh maengc jaaix haic, Ziouv Yesu zuov mbuo nzuonx daaih, mbuo oix zuqc sienx wuonx Tin-Hungh, oix zuqc jorm hnyouv nyei yungh, maiv hnyouv oix zoux haaix nyungc aqv. Maaih dauh baav zoux haaix nyungc yaac haiz suei, zoux haaix nyungc yaac haiz ndortv, zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv ceix fuqv bun yie. Doqc sou la'haaix yaac seng-ndortv, mingh zoux saeng-eix yaac ndortv buonv, zoux haaix nyungc Tin-Hungh maiv ceix fuqv yie. Zanc naaic mv maaih hnyouv oix zoux haaix nyungc aqv. Mbuo benx hnangv nor nyei fai? Zanc naaic maiv gaamv zoux haaix nyungc mi'aqv. Se gorngv mbuo benx wuov mv maaih daamv oix zoux haaix nyungc, mbuo gorngv Tin-Hungh hlo haic, mbuo mv oix mingh, mv oix zoux, mv oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim naaic m'njormh mi'aqv. 13 maiv nyungc. Naaiv aqv, dongh wuov mbuo buangh maac jiex, dongh wuov mbuo longc computer, longc internet wuov, mangc fangx dongh la'hlopv nyei fangx, maaih camv gorx. Mangc daauh nzunc mv benx nyungc, gan jienv tiuv, gan jienv simv nqoi, guon mingh nqa'haav aengx koi daaih mangc, waaic mi'aqv. Nzunc naaiv bun cing gorngv ninh oix mingh mangc camv jienv faaux aqv. Se gorngv mbuo zanc naaic nduov wuov butv in hnangv nor, mangc naaiv mv benx nyei fangx fai la'hlopv nyei fangx, mbuo nyei sienx fim naaic m'njormh mi'aqv. 14 wuov nyungc, oix mingh mangc nangx dongh wuov mv cing-nzengc nyei nangx fai mangc nangx dongh wuov ninh mbuo zoux mv cing-nzengc nyei jauv la'haaix wuov. Naaiv aqv, dongh haih hoic mbuo, bun mbuo mingh hnamv la'hlopv nyei jauv, mv cing-nzengc nyei jauv. Baulo gorngv taux zinh ndaangc nyei maengc dongh maiv Tin-Hungh ziangh hoc yie mv baac daaih yiem jienv nyungc ga'naaiv nyei gu'nyuoz. Mv baac dongh hiuv duqv Tin-Hungh daaih mv deix jauv dongh ninh mbuo gorngv taux fai ninh mbuo zoux, yie mv mingh gorngv taux, yie yaac mv mingh mangc taux. Nqa'haav laai wuov nyungc, mbuo yie zanc naaic mv gunv mv goux nyei yiem aqv. Maiv a'hneiv maiv nzauh haaix nyungc aqv. Ninh mbuo gapv wuon dorng jaa yaac mv gunv taux yie. Maaih mienh daic yaac mv gunv taux yie. Maiv gunv taux haaix dauh aqv. Maiv oix zipv haaix nyungc, zipv hiuv haaix nyungc aqv. Maiv oix mingh faanx taux haaix dauh fai jiu tong caux haaix dauh. Naaiv aqv, mbuo nyei lingh wuonh m'njormh jienv nyei. 15 nyungc naaiv yietc zungv naaiv se kungx benx nyungc zeiv hnangv. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc maaih corc maaih mv deix ga'naaiv nitv jienv mbuo nyei maengc nyei fai? Mv deix yietc zungv naaiv bun cing gorngv mbuo ziangh mbuo nyei ziangh maengc maiv yiem Tin-Hungh nyei za'eix, maiv doix Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc dau dongh Baulo mbuox mbuo paaiv mbuo zoux nyei. Mv gunv yiem Te^saa^lo^ni^gaa fai E^fe^so, Baulo dongh joux waac gorngv mbuox mbuo oix zuqc nyie daaih. Yiem Janx-Gikc waac naaiv joux waac dongh gorngv nyie daaih naaiv, ninh nyei waac-joux bun cing taux gorngv zanc-zanc nyie jienv yiem, mv zeiz nyie yietc nzunc hnangv gaux aqv. Dongh mbuo benx Giduc mienh daaih, mbuo maaih siang-ziangh maengc aqv. Mbuo nyei loz-maengc, dongh yiem hmuangx nyei maengc wuov jiex mi'aqv. Mv baac ninh mv zeiz gorngv jiex mingh aqv, aengx mv haih benx haaix nyungc. Ziex nzunc ninh aengx haih da'nqaang daaih taux mbuo nyei maengc nyei. Mbuo nyei loz-maengc loz-eix leiz caux nzunc baav aengx haih da'nqaang daaih yiem mbuo nyei maengc nyei. Yiem naaiv joux waac-paaiv naaiv se daaih paaiv mbuo gorngv mbuo gengh oix zuqc pitv dangx, oix zuqc dingh. Maiv dungx ei mbuo nyei loz-maengc dongh zoux ei hmuangx nyei sic wuov. Maiv dungx njormh. Maiv dungx hnangv ganh dauh nor njormh. Maiv dungx hnangv maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh nor njormh. Maiv dungx hnangv zinh ndaangc mbuo njormh jiex wuov nor njormh. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mbuo njormh. Ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc nyie daaih. Mv gunv jiex daaih mbuo duqv dorngc jiex 15 nyungc. Ih zanc mbuo corc zoux jienv 15 nyungc nyei. Se gorngv ih hnoi mbuo zieqv duqv mbuo ganh aqv, mbuo hiuv duqv mbuo ganh hnangv nor njormh nyei, zuqc gaanv jienv nyie daaih. Mbuo Giduc mienh se hnangv nangh nyei mbiauz nor. Samv mbiauz nor ninh ziouc wuom faaux, gan ndoqv faaux mingh ndau jaux. Nangh nyei mbiauz naaic ninh ziouc faaux ndoqv. Mv baac mbiauz daic, daic mingh nyei mbiauz se zuqc wuom torngx gan jienv ndoqv cuotv. Hnangv mbuo bun mbuo nyei lingh wuonh daic nor se daaih hnangv nor, hnangv mbiauz daic nor. Baulo gorngv mbuox mbuo, mbuo mv zeiz daic mingh nyei mienh, mbuo mv zeiz njormh nyei mienh. Mbuo benx lungh hnoi zanc nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx maaih ziangh maengc nyei mienh. Mv gunv mbuo bungx lorz nzunc baav njormh, mbuo zuqc aengx nyie daaih. Mbuo zuqc gaanv jienv aengx nyie daaih. Mbuo zuqc zanc-zanc nyie jienv yiem. Se gorngv mbuo dorngc haaix nyungc zuiz, mbuo zuqc aengx goiv nzunc hnyouv. Mbuo zuqc aengx nyie daaih caux Tin-Hungh. Lomaa da'7 zaang, Baulo ninh mv bieqc hnyouv taux ninh ganh, dongh oix zoux nyei yaac mv haih zoux, dongh mv benx nyei mv oix zoux yaac hnoi-hnoi zoux jienv nyei. Zoux haaix nyungc hnangv nor, mbuo nyei maengc yaac hnangv Baulo nor aqv. Ziex nzunc mbuo hnamv oix zoux longx weic Tin-Hungh, mbuo oix ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, dongh mbuo mv oix zoux wuov, mbuo aengx mingh zoux jienv nyei. Dorh ziex Tin-Hungh. Yiem da'8 zaang da'1 yiemc gorngv, dingc zuiz nyei jauv se maiv maaih yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Mv gunv mbuo corc maaih qangx dorngc, mbuo aengx haih maaih qangx duqv jiez sin daaih. Naaiv mbuo mbuox mbuo nyei doic gorngv, nyie daaih maah! Tin-Hungh guangc duqv meih nyei zuiz nyei. Mbuo se jiez sin daaih, maiv dungx ziemx jienv yiem zuiz gu'nyuoz. Maiv dungx bun hnamv la'hlopv nyei jauv daaih gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo Mbuo king mingh mv dungx za'naaic bueix jienv wuov. Yiem Yesu gu'nyuoz mbuo haih aengx jiez sin nzunc duqv nyei. Baulo se daaih gorngv zuqc nyie daaih maah! Benx mbuo ganh nyei gong, mbuo ganh nyei buonc, mbuo ganh oix zuqc nquaqv sin daaih. Benx mbuo ganh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Loz-maengc jiex daaih kungx hnamv zoux waaic, yaac maiv oix hnamv zoux loz. Ih hnoi bun yie haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Njoux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv zipv yie benx ninh naamh nyouz. Dorh ziex Tin-Hungh hnyouv za'gengh ndau, bun yie aengx maaih ziangh hoc duqv caux Njoux Ziouv juangc maengc. Ziouv maaih nqemh da'faanh yie daaih lorz ninh, ninh oix zipv, ninh oix njoux, bun yie nyei maengc baengh orn. Yie duqv guangc nzengc yie nyei loz-maengc, daaih zipv Ziouv nyei baengh orn, yie daaih yiem yie nyei hnyouv. Njien-youh oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Loz-Yaangh Sou da'3 zaang da'3 yiemc, hnangv naaic oix zuqc jangx jienv meih njaaux jiex nyei caux meih haiz jiex nyei waac, oix zuqc ei jienv zoux, yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih maiv nyie, yie ziouc mingh lorz meih. Hnangv janx-zaqc nor, meih zungv maiv hiuv duqv yie haaix norm ziangh hoc taux. Mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, Tin-Hungh duqv donv taux Saadetc jiu-baang, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac dongh mbuo duqv haiz jiex wuov. Se gorngv Tin-Hungh donv mbuo, bun mbuo zuqc siepv nyei haiz Tin-Hungh donv mbuo nyei qiex. Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo zuqc goiv hnyouv jiez gorn siang. Da'nyeic nyungc, Baulo mbuox mbuo gorngv zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv. Mbuo oix zuqc gunv taux ganh dauh, goux taux ganh dauh nyei maengc. Mbuo oix zuqc tengx ceix ganh dauh jiex. Se gorngv maaih mbuo nyei gorx-youz daaih donv mbuo, ninh mbuo donv mbuo gorngv meih hnangv naaic zoux mv horpc oc, mbuo Tin-Hungh nyei mienh mv horpc zuqc hnangv naaic zoux. Mbuo mv dungx qiex jiez ninh mbuo. Mbuo gorngv, Ov, meih daaih gorngv yie, meih daaih dingc nyei zuiz, meih naaic duqv meih gauh longx yie. Mbuo nyei gorx-youz hnamv mbuo, lorz jauv tengx mbuo, donv mbuo. Mbuo zuqc siepv-siepv nyei haiz ninh mbuo donv mbuo nyei qiex, gaanv jienv goiv hnyouv. Mbuo zuqc gaanv deix da'nqaang, gaanv deix nyie daaih. Mbuo laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh fingv. Mbuo dongh wuov njormh nyei mienh mv dungx youx dongh daaih nqamv mbuo nyie wuov. Mbuo cingx daaih mv zuqc maaih ziangh maengc hnangv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor. Ziex nzunc mbuo zuqc bangc kaux mbuo nyei gorx-youz laanh tengx laanh, bun mbuo haih ceix jiez yiem Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih hnoi bun mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc, bun mbuo zaah mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh, bun mbuo oix zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Bun mbuo sekv-sekv nyei zaah ganh nyei hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh, bun mbuo jangx taux mbuo nyei maengc mangc gaax mbuo corc njormh jienv nyei fai, yiem nyungc baav jauv corc njormh jienv nyei fai. Bun mbuo mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ih hnoi yie aengx oix jiez sin daaih, yie oix guangc maiv zoux deix zuiz. Tov Tin-Hungh bun qaqv yie haih maaih qaqv souv jiez sin duqv ih hnoi. Bun mbuo ganh saeng-jeiv nyei daux gaux caux Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac gengh duqv daaih taux yie mbuo, nqamv yie mbuo, yie mbuo zieqv duqv taux yie mbuo za'gengh leih go Tin-Hungh, gengh bungx lorz, bun lingh wuonh duqv njormh mi'aqv. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Tov Ziouv haiz meih nyei norm nyouz daux gaux nyei waac. Tov Ziouv tengx ninh mbuo aengx maaih qaqv haih fingv daaih, nyie daaih, yangh naaiv jiex, yiem naaiv mingh, dongh deix gorx-youz dongh yiem naaiv, yie mbuo ziangh diuh nyei nyie, maiv aengx oix da'nqaang mingh njormh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc se gorngv yie mbuo njormh mingh, yie mbuo za'gengh maiv haih maaih dorngx bun Tin-Hungh a'hneiv, yaac bun yie mbuo daic jienv mingh, hei jienv mingh hnangv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Singx Lingh tengx yie mbuo oc, caux jienv yie mbuo nyie daaih juangc jienv benx nangh nyei nyie nyei Giduc mienh. Tov Ziouv tengx yie mbuo, yie mbuo haih daux gaux dorh zieqc Tin-Hungh. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Ziouv, yie ziouc hingh baamh gen nduoqc nyei jauv. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux Ziouv, Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex, buoqc lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doix jiu tong laanh caux laanh. Se gorngv mbuo corc njormh jienv nor, ih hnoi bun mbuo nyie daaih aqv. Oix bun mbuo se ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc. Naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec, se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, bun mbuo za'gengh yaac haih jiez sin daaih ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zeiz orqc, Ziouv Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo, se gorngv mbuo bun maengc bun Ziouv nor orqc. Se ih hnoi gengh nyei laengz zingh wuov meih mbuo dauh dauh nyei jiu tong yiem naaiv. Laengz zingh Zanc Orn orqc, naaic waac daaih yaac laengz zingh Guoqv Fin-Saeng dau waac, yaac laengz zingh naaiv Fin-Saeng zunh douz bun mbuo duqv muangx orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zungv mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorqc muonc nyei mienh za'gengh zoqc, mienh mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Liouh Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov daaih, da'faanh zoux maaih luonx horngc sic, maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuv guinh mienh, taux ga'naaiv gorngv baaih miuc-fangx, gorngv douz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin